ihobho kumuntu ehlala esitradweni, atya esitradweni, acelayo ke ndizawutsho esitradweni. So lo tata yihobho and for iminyaka iyihobho lo tata. Lo tata ihobho asizazi wethu bazihlala phi, sisibone esitradweni siphume kuzo. Yimeko yalo tata. Uthi umakhulu lo tata wayengena ezidasbinini zabantu umzi nomzi, afike avumbulule efunana nokuya ethunjweni. So ke ngoku wonke umntu wayesemqhelile uba lo tata yihobho yabo, and ndizawuthini wethu kuyabona ukwamkela, kodwa nibe nobubele, nincede le hobho nimpe noba yintoni ayidingayo. Yeke kwakunjalo, wonke umntu wayemamkele emzini wakhe, bebemyeka angene edodini, afike afunane nebhontile. Eminye imizi bebevele bambebhontile bambekele ecaleni elinye, into ezifana nento ezinjalo. So ke ngoku ewe obviously lo mntu yihobho ohlale yedwa esitradeni, akahlali namntu, akanamfazi, akaziwe nomfazi, akaziwe namntana, yihobho bethunana. So ke ngoku ke uzawuza ihobho ifike ikhuphe edodini into edliwayo, bamyeke wethu avumbulule imihla nezolo. Kuthiwa ke kwakunomama, lo mama wayenemali phofu, wayesaziwa enemali. Ukuya komakhulu lo mama, mhlawumbi bekuzawuthiwa ngaloo maxesha ke bebengenadaba neebhiliyoni, kodwa mawunemali ububonakala. Lo mama ebesebenza ekliniki okanye kusesibhedlela, ndazi kliniki, isibhedlele esebesebenza kuso bethu bebemazi uba akadingi noba sebenze, akadingi usebenza, besebenza ngoba benothando lokunceda abantu. Nesandimamele ndithemba njalo. Kuthiwa lo mama oyinesi okanye ungugqirha apho wayethi asebenze wethu, and wayesebenza kwezi
umama womdlezane walo mzi afike nyani udadewabo ephethe iplacenta athi kuye ebingafanelanga le placenta isemqomeni, cela uxolo ayithathe. Then ke uthi umakhulu ngalo maxesha iplacenta yayifakwa irhunjelwa, beberhumba bayifake into ezinjalo ke. Yenani kuthiwa lo tata ethuke enjalo ke aqhubeke mvumbulula tata into ayithathayo emqomeni. Masiqhubeke, hayi iqhubeke udadewabo ayenza into ayenzayo, thatha into ayithathayo ayishiyayo. Then ke ngoku umama unesi kwelaa cala kuthiwa kubeni uthi umakhulu, umama unesi kwelaa cala okanye umama ugqirha azobhaqwa uba imali zakhe ziphuma phi. Kuthiwa umama unesi olunye usuku abe esendlini aphiwe esilwa nomyeni wakhe ke. Mayesilwa xa esilwa nomyeni wakhe kuthiwa kubalwe oomakhelwane wethu kule ndawo ingathi bekuselalini nyani, ngoba kodwa umakhulu oomakhelwane noko bebe kude, like uke wazibona izinto zasemakhaya ndithi. So athi lo nesi uyalwa nendoda bayava abantu babili besilwa. Then ke ngoku the following day apho umama unesi aye kwesakhe isibhedlele, akaye esibhedleleni, kwesi sibhedlele asebenzela kuso kaloku uya kwesakhe. Afike sana abhreka eziqhayisa ngoba yena umyeni wakhe unemali, yena umyeni wakhe ntoni. Abantu bayammonela ngoba kutheni, that's why belwisa yena nomyeni wakhe, kodwa yena swasashiye umyeni wakhe. Kuthiwe sisi umyeni wakho asimazi, umyeni wakhe asimazi, simazi ngokudlula qha esitratweni. Enenani uthi umakhulu akazi uba le ndaba yaphelela njani okwathiwani, kodwa then kuzovela isigemeko iminyaka edlule, kuzovela isigemeko soba umama unesi uba inantsika, uba iphethe ezinegazi nezinto zomdlezane uyaziba, ahambe goduke ngazo bhaqiwe eziphethe. Kuthiwa laa dadewabo olixhwele, dadewabo ayeyobo ndikunabantu bebengamazi, udadewabo ngumyeni kamama unesi olalonga. Bobabini ngoba abantu abaninzi babebelekela emakhaya, then abanye babelekela esibhedlele. Umama nesi one of like kuyabona wethu abantu bakudala bayaqhela ukubelekisa emakhaya. So umama unesi wayengeyiwanga nenesi, wayengeyiwanga nogqirha, ebengugqirha ebengeyonesi. Kumntu nje xa wavele wazenza uDr Matthew ngalo maxesha, wazifaka emsebenzini yena nomyeni wakhe badicide uba bazothini, skema abantu. Kuthiwa ke kwayaziwa njalo uba abhaqwe egoduka neeplacenta neephethe zabantu, bebethwele ngazo bengathwelanga ngazo, andazi. Kodwa ke udadewabo nomama unesi babesu